Inā te kaitā o ngā rohe pōti Māori e whitu o te motu, pīere nuku ana ki ngā kaitono tūru ki te tae atu ki tēnā hapori, ki tēnā hapori i roto i aua rohe whānui rā. Heoi, ko Īrena Smith, tā tātou kaikawe kōrero kua whakapeto ngoi nei ki te aruaru i ngā kōrero me ngā nekenekehanga o te wā i roto i ngā rohe pōti Māori whānui katoa. Īrena, tēnā koe. Kua taka ngā kōrero i roto i tēnei kōwhiringa pōti ki te pōharu i ētahi wā, engari ko koe tētahi i hīkoi haere i roto i ngā rohe pōti Māori. E pēhea ana te rere o ngā whakaaro o te hunga pōti i roto i ngā rohe pōti Māori i tēnei wā? Scotty, kei te hīkaka, kei te whai whakaaro ngā kaipōti Māori ki tēnei pōtitanga whānui. Ko te pōuri pea ahakoa ki hea taku haere mai i Murihiku ki Tokoroa, Turanganui-a-Kiwa, ki Kirikiriroa. Kei te noho āwhero kore te nuinga nā runga i te kore mahi me te pōhara. Ki au nei ka piki ake te tokomaha o taua hunga ka tuku pōti kia rangona ai tō rātou reo, kia whai hua ai ā rātou whānau. Me te aha kua noho tahi koe, nē, ki te, ki ngā kaitono i tēnā tūru, i tēnā tūru i roto i ngā wiki nei, ki ō whakaaro ko wai ka toa i roto i ngā rohe pōti Māori? O Ko ngā tūru e rima he māmā ake pea te tuku matapae, arā, ko Rino Tirikātene mō Te Tai Tonga, nā runga i tōna kanohi kitea. He poto noa iho pea te wā ki a Ngaire Button, ahakoa he wahine pakari tērā. He pērā hoki te kōrero mō Ikaroa Rāwhiti me Hauraki Waikato. He kaha rawa te tautoko ki a Meka Whaitiri rāua ko Nanaia Mahuta. Ki au nei ka riro i a Chris McKenzie te tūru mō Te Tai Hauāuru, he, ma, he matau ki te ao tōrangapū nā runga i tana mahi tahi ki a Tariana me Tariana Turia. A kua tino kaha te tautoko a Te Arawa me Mātaatua i a Te Ururoa Flavell, he kaiārahi i roto i tana hapori, ko ia hoki te kaiara, kaiārahi mō te Pāti Māori. Nō reira, ērā tūru ērā, pēhea Tāmaki Makaurau me Te Tai Tokerau? O he tau hou a Peeni Hēnare rāua ko Rangi McLean. Engari, a Rangi McLean he kanohi kitea, ā, kua roa nei e mahi, mahi ana i waenga i ngā iwi o Tāmaki Makaurau. Ā, tata ki te 50 tau e noho ana ki Tāmaki ki te tonga, ā, kei reira te nuinga o ngā pōti. He maha ngā raruraru mō Reipa i te tūru o Tāmaki Makaurau, kāore a Peeni Hēnare i whai wā ki te whakapakari i a ia anō. Nō reira ka riro i a McLean te tūru nei. Ā, heoi he mahi nui māna ki te ako i ngā, i ngā pukenga tōrangapū ki au nei. Te Tai Tokerau, ā, tae mai ki tēnei rā e Scotty, he rae ki te rae tēnei pakanga. Ā, he nui ngā pononga a Hone Harawira, engari tērā tētahi, tērā ētahi o ngā pakeke kei te āwangawanga ki te hononga ki te rōpū ipurangi. Ehara a Kelvin Davis i te tauhou, he kaha tona kōkiri i te kaupapa aukati i te tūkino tamariki, tūkino wahine. Koinei te tūru pātata o ngā tūru, Scotty, kāore e kore, engari ki au nei ka puta tonu te ihu a Hone Harawira. E hoa, he karanga nui katoa ēnā karanga, ēnei mihi nui ana ki a koe, ō mahi i roto i ngā wiki nei, whakahirahira ana, nei te mihi a te motu whānui ki a koe e mihi ana, tēnā koe. Kia ora. Kia ora rā.